Thilsiam Thu, bung 42. Thupi: Joseph suapite Aigupta gam ah a zinnau. Chang 1. Jakob in Aigupta gam ah bu a um hi ti a hun het phat in, a chate kiang in, Bang ding ah kientua mai la hiu em? Chang 2. Aigupta gam ah bu a um hi ti ka he hen, thilo ah i damdaw theina ding un, zia tak ah chun hang chiau inla, va puau in, a ti'n. Chang 3. Tichun, Joseph ute 10 Aigupta gam ah bu chaw dingin a kipandok tau a. Chang 4. Joseph nau Benjamin bo chu a ute kiang in Jakob in a chiasak nuam pua'n, a chung in thil phalo khat hung tung kha tawl in a, a ti ziak in. Chang 5. Chutichun, Israel chate chu midangte tawh bu chaw dingin a kiton tau a, Kanaan gam ah le kial a tun ziak in. Chang 6. Tu'hin Joseph chu a gam optu a la hi ta'n, ama chu zia gam ah mi zosia kiang ah bu zuakpa chu ahi tai. Chun, Joseph ute chu a hung phat un, leitual si hial ah bokkhup in chibai a bûk chiat tau a. Chang 7. Joseph in a ute chu a la mu'n, a vak he ziang a, himaleh, amau chu gamdang mi gual in a la bawl a, khau tak ah ho in a kiang un, Hoi ah kipat hung la hiu em? a ti'n. Amau chun, Kanaan gam ah kipat bu chaw ding ah hung ka hiu, a tiu a. Chang 8. Joseph in a ute chu a la he nalai maleh, amau in vang a he ta puau hi. Chang 9. Joseph in amau chungchâng thu a mang lam ah a la mute zosia kha a hedok veng veng zing hi. A kiang un, Entha mite la hiu, ka gam uh a zawnkhâl dan he nuam ah hung la hiu, a la ti'n. Chang 10. Amau chun a kiang in, He pu, hilo e, la suakte hi bu chaw ding ah hung kei veu. Chang 11. Mi pakhat cha ka hiu a, mi dik tak ngen ka hiu. La suakte hi entha mite ka hi kha ngailo hial ui, a tiu a. Chang 12. A kiang un, Ka taksang puai, gam zawnkhâl dan entha hung la hiu hilam, a ti tei tei a. Chang 13. Amau chun a kiang in, Kei uh la suakte hi unau 12, Kanaan gam ah um, mi pakhat chate ka hiu a, a neupen chu tu'hin ka pau kiang in a um a, pakhat chu a um ta puai, ti'n a dawnhu a. Joseph in a kiang un, Entha mite la hiu ka ti kha, la hi ngei nau hilam. Chang 15. Zia gual ah hin etchian in um inlau, la nau neupen uh chu zia tak ah la hun puilo uh chun, Pharaoh hinna sal in, zia tak ah kipat hin pawtdok him him pua'n lau, ka ti la hiu. Chang 16. Mi dik tak la hiu leh hilo hetna dingin, la lak ua pakhat hang chiau inla, la nau uh chu hun pui hen, a dang cheng hi chu suangkul ah a la um ta di inlau. Chutilo chun, entha mi la hi ngei mai ui ti Pharaoh hinna sal in ka gen la hiu, a ti ta'n. Chang 17. A leng un suangkul in ni thum a khum tai. Chang 18. A ni thum ni chun Joseph in a kiang un, Zia gual hin bawl leu chin hing inlau, Pathian ka lau ngal in. Chang 19. Mi dik tak la hiu chun, la suapi lak ua pakhat suangkul ah um den henla, a dang cheng chu chiau inla, la chanauteu kial thukte â ding bu puau in. Chang 20. La nau neupen uh chu ka kiang ah hun pui un, chutia chu la um uh leh, la thu chu kichian ta'n tin, thi le thi pua'n lau, a ti'n. Zia gual ah bawl chu lem a sa tau a. Chang 21. Chun, amau chun, I naupau chung ah i thilbawl uh kha i thiamlo tak tak uh ahi. Lungsiat ding ah ei dot tuntun lai ah, a lunggil lungkhamna zosia mu zing ngal ah i ngaisak nop lo uh kha, ziaziakchun zia lungkhamna hin ei pha ahi ta hilam, a kitiu a. Chang 22. Reuben chun, Naupang chung ah thil hi khial kiu in, ti'n la kiang ua ka gen him hilo a hem? La ngaipuau ah ahi kha lam. Tu'hin a thisan phuba chu a lâk uh ahi ta hilam, ti'n amau chu a dawnhu a. Chang 23. A kâl ua paulet mang sek ahi ziak un, Joseph chun a thugen uh chu a hiai ti a he puau a. Chang 24. Ama chu a kihei mang a, a va kap ta'n. Chuleh, a kiang un a hung kit a, amau chu a ho a, a lak ua kipat Simeon chu a puichuam a, a mitmu in a hen tai. Chang 25. Joseph in a dipteu chu bu sung dim ding leh, a dangkateu chu a dip ua koi kit chiat ding leh, lampi kâl ah a nêk ding uh le pe dingin thu a pia'n, a thupiak gual in a bawlpiak tau a. Thupi: Joseph suapite'n Kanaan gam zuan kit. Chang 26. A bu chu sabiltungte a puaksak ua, a kipandok tau a. Chang 27. A lak ua mi pakhat in giabûk ah sabiltung an pe dingin a dip a vak hon leh, a dangka chu a dip kânna gawl bulchin ah chun a mudok ta mai a. Chang 28. A suapite kiang ah chun, Ka dangka a la koi kit uh hilam, ka dip ah hin a la um ziang hi, a ti leh, a lunggim ma ma ziang tau a. Pathian in zia gual ah ei bawl ziang hi bangtidan a dia aw? ti'n lau ah kithing kawm in a kientua ziang tau a. Chang 29. Chun, Kanaan gam ah a pau Jakob kiang a hung tung kit tau a, a chung ua thiltung zosia chu a hil tau a. A kiang in, Chang 30. Zia gam hotupa chun khau tak in ei ho in, gam entha hi dingin ei ngaw hen. Chang 31. Ahi'nla, kei un, Midik tak ka hiu in, entha mi ka hi puau. Chang 32. Unau 12 ka hiu a, pa pakhat chate ngen ka hiu in, pakhat chu a um ta pua'n, a neu pen chu tu'hin Kanaan gam ah ka pau kiang in a um hi, ka tiu a. Chang 33. Chuleh, zia gam a hotupa chun, Hiti hin midik tak la hiu ti hethei ing ka; la lak ua mi pakhat ka kiang in nusiau inla, la chanau kial thuakte â dingin bu puau inla, chia tau in. Chang 34. La nau neu pen uh chu hun pui un; chutileh, entha mi la hi puau, midik tak la hi nau ti hiang ka. Chun, la suapi pau hile hun thadok piak ing ka tin, zia gam ah hin sumkawl vei ta'n lau, ei ti, a tiu a. Chang 35. A dip ua bu a sun thâk lai un, a dangka chun uh chu a dip un a la um chiat ta'n; amau leh a pau chun dangka chunte chu a mu in a beidong ma mau a. Chang 36. Chun, a pau Jakob chun a kiang un, Nang uh hin ka chate lei sûnsak uh ahi; Joseph la a um ta pua'n, Simeon la um talo, Benjamin nasan tu'n puisuk la go kit ua; zia thil zosia hi ka chung in a tung ta mai in, a ti'n. Chang 37. Reuben chun a pa kiang in, La kiang ah ka hun pui kit lo ngei ngei leh, keima chate pani hi that ziang in; ama chu ka khut ah ei vopsak lechin, la kiang ah hun pui kit mai ding ka hi, ti'n a dawnhu a. Chang 38. Hilele, ama chun, Ka chapa hi la kiang un hung pua'n a, a u a thi ta'n, ama bepcha ahi ta ngal in; la chiana lampiu ah chun tuaksiat hun tuak kha pal leh, ka samkâng hi lungngaina'n Sheol ah mual liampi mai ding ka hi ngal in, a ti tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.